През цали април у Новим Садзе отримую ше активносци пошвецени особом зоз аутизмом. Циль тих активносцох же би ше порушала явносц и дружтвени актере на омрежованє и сотруднїцтво и же би ше зоз заєднїцкима моцами змоцнєла потримовка младим особом зоз аутизмом. Вони ше барз радую, гоч аутизем таке специфичне станє же велї го можу охарактеровац як од же тоти особи любя ше осамиц и нє любя социялни интеракциї, то у реалносци баш и нє так. Зоз нашима хаснователями вельо робене праве на обласцох социялизациї и комуникациї и вони наисце любя кед им госци приду до їх дньового пребуваня, бо ту їх друга хижа, вони ту преводза кажди дзень по даскельо годзини на дзень и доживюю то як свой простор и любя кед нам приду и млади людзе, и студенти, и товарише зоз других орґанизационих єдинкох. Так же то наисце велька радосц. Попри спортского полиґона, еколоґийней роботнї и танцу отримовала ше и подобова колония, а средства зоз предатих сликох буду напрямени на купованє потребних средствох и опреми за роботу.